Iya, udah iya. Gua Iya, Bang. gampang, Tuh, walaupun nggak banyak. Penting tuh ada orderan, kabarin, Bang. Tenang. Iya, bener-bener. Tau gua aja loh. Halo. Waalaikumsalam. Iji. Hah? Oh. Kambing hitam. Tumben. Nggak kambing congean lagi kalian. Iya, canda. Iya. Ade siap. Buat kapan? Iya. Kintarane nunggu anak gua dulu ya, si Adi ya. Iya. Waalaikumsalam. Telepon Adi aja dulu dah. Halo, Assalamualaikum. Di? Gimana ente? Rumah di, rumah. Rumah. Ya, ada kerjaannya buat mana? Ya. Ya. Yuk. Assalamualaikum, jangan lama. Ya. Iya, Mbak. Mana Bang, bawa kambing? Ke rumah Otoy. Mau kemana Bang Ben? Ke rumah Otoy? Iya. Gua mau nitip nih. Nitip apaan, kambing nih? Iya, kambing. Nitip aja kemari, emang kenapa? Ya, daripada nitip malam, mendingan gua buang ke kali. Ian tuh nggak bisa berenang tuh. Ya, buaya mau dikadalin. Mek, jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk di sini di. Barang kayu datang. Ada apa, Bos? Agak begini. Ini ada order nih. Iya. Yeah. Ada kambing itu main kandang. Kambing kayaknya kagak ada, Bos. Nggak ada. Kagak ada. Tinggal dua kalau kagak salah. Kalau gini, lo cari aja deh kambing hitam. Mana kalau cari? Semuanya hitam badannya gitu. Iya hitam, mati doang putih. Mana, Bos? Gimana ke lo cari deh. Nih, cepetan. Ya udah deh. Mau duit gak lo? Ya udah, ini jalan deh. Ya Bos ya. Duit. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben lo, Ben. Ini Tay. Hah? Gua mau nitip kambing nih malam nih. Nitip kambing? Iya. Boleh, taruh aja. Kapan mau diambil? Sore. Ya udah, nggak apa-apa deh, taruh situ deh. Nah, sini ya. Iya. Lu ikat tuh situ. Juga kambingnya. Harga berapa ini, Ben? Nah, 2 jutaan nih. 2 juta. Iya. Nitip ya? Iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati loh. Iya. Cakep juga nih kambing. Assalamualaikum. Salam. Kemana Udi? Mandi. Mana? Ini Bang. Ini disuruh sama Bos Kai. Suruh nyari kambing hitam. Kambing hitam. Tadi udah lewat tadi tuh. Ade. Maksudnya mau beli. Iya. Ade, ntar lu bilangin aja sono. Nah, Bos Kai ini ya, kalau bener ada nih bilangin nih Bos Kai ini. Ade Bang. Mantap ya, bener deh. nggak ada? Ade, tuh tanya dia tuh. Ade, hitam. Ya udah ntar nih bilangin langsung nih ya. Suruh kemari langsung. Kemari aja ya. Duit. Oh ya udah. Jangan ya sampai Bang ya. kagak. Ya, gua tungguin. Tungguin di sini ya. Ya udah nih jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang. Nah, ini order nih, Wan. Iya. Boleh tuh. bilangin. Ah, Ya. cakep tuh. Ntar kalau si Gua dukung tuh, iya. Akai datang, anterin. Iya, Ya, gua anterin. Otoy. Ah, Tapi sekarang lo ke Otoy dulu. Iya, nih ke Otoy nih. Iya. Iya. Ntar lo telepon gue, ya. ya, siap. Jangan bilang gue di sini. Ya, ini kan kita satu guru satu. Oke, kita satu kuliah dulu. Bang ya? Pangkat ya. Iya, Bang. Makasih, Bang. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Tumben lo. Iya, Bang, nih. Gua iseng. Mau gemuk aja, Bang. Siapa? Ayo lo, gua beri juga lo duduk yang benar. Gua beri lo. Ngaget-ngagetin aja. Gimana, Bang? Lagi ngopi nih. Mantep ya. Bang, ini ada ini Bang nih, ada pesen nih. Ini Bang Ben, untuk kambing suruh jual aja. Katanya Bang Ben, nih kambing suruh jual. Iya. Gua nggak percaya omongan lo, Waniseng. Dari pertama sampai gigit huti tuh kuda, gua emang nggak percaya. Nih kalau nggak percaya, ada teleponin nih orang ini. Coba nih telepon. Gue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Bang Ben. Iya nih, Bang Ope nih, dia mau nanyain kambing mau jual nih tuh. Nih Bang, nih, orang nih, nanti ngomong nih tuh. Waalaikumsalam. Iya Bang Ben. Emang mau dijual nih kambing? Toy. Iya, tadi gue yang suruh emang. Oh. Ya itu deh. Kalau emang bener-bener jual. Tadi ketemu gue mau ke tempat lo nggak sempet, gue amanatin tuh si Iwan. Kambing jual aja. Lo suruhan iseng? Tumben lo. Iya. Gue lagi perlu duit. Lo jual deh 2,5 juta ya, jangan kurang. Taruh ambil tuh 250. Baik kan gue? Iya. Jangan lupa lo kasih si Iwan tuh 250. Sianan tuh dia. Dia belum masak 3 hari tuh dicerita sama gue, ya. Taruh store sama gue 2 juta, ya. Ya udah ya. Ya udah, oke. Waalaikumsalam. Otoy, ya toy. Masih polos aja jadi orang. Bener gak tuh? Benar. Gue kasih gak apa, jual. Tapi gue masih ragu sebenarnya. Kalau Bang Ben udah telepon, ya udah bismillah deh. Udah, kebetulan nih kambing ada yang mau. Oh gitu. Namanya Bos Akai. Ntar orang mau kemari, bentar lagi. Kotong. Bisa aja loh. Mantep deh Bang. Yeah. Udah order tuh buru-buru deh. Iya. Yeah. Oh iya. Gue suruh langsung ke rumah Bang Otoy aja deh. Assalamualaikum, Di. Lo langsung aja ke rumah Bang Otoy ya. Di situ ada Iwan, ntar lo dianterin sama Iwan. Ya, bawa Bos Akai ke situ. Jangan bilang ada gue ya. Ya udah, ya. Yuk. Assalamualaikum. Oh iya, gue telepon aja Bos Akai. Telepon. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bos, ada nih kambingnya, warna hitam. Oh, dapat? Iya, di rumah Bang Otoy. Oh, di Semarang, Bang Otoy. Iya. Ya udah. Kita ketemu di tempat biasa aja, Bos. Ya. Iya, gue sanu, ya. Ya, Assalamualaikum. Salam. Rumah Bang Otoy di mana nih? Itu di situ deket, Bos. Situ. Iya. Ngomong-ngomong, Bos Abi kemana sih nih? Kalau yang gua dengar, katanya sih mudik pulang kampung. Mudik? Oh iya, bener ya. Mudik. Enak nih nggak dapet duitnya dari dia nih. Seminggu nih dapet duit. Iya, San. Hah? Bos kayak itu. Oh iya, bener kambing. Nah. Kambing, Man. Duitin juga nih. Boleh. Iya nggak, eh? Siap. Yaudah deh. Bos Kai. Bos. Kemana, aduh. Bos Kai? Mana, Bos? Ya, salam. Tampang nih seneng aja. Iya nih. Iya lah. Kan. Bos nih, ngomong mau kemana nih, Bos? Ini mau ke rumah Otoy. Otoy kan? Otoy. Adek kayaknya deh di belakang deh. Ya, ini mau beli kambing hitam, katanya dia deh. Gitu. Kambing hitamnya gede kecil nih. Sedang deh. Iya. Ada nih. Mana? Sebelah ente. Ah, apa deh? Setan pohon kapuk. Biar hati hitam bos banyak ngantri. Oh iya. Oh iya, biar gede-gede iyalah. Yaudah nih, buru-buru nih. Entar dulu mau buru-buru aja. Kan wajahnya lagi senang. Tahu apa kek? Apa? Rokok bos. Iya nih. Lu bani mata duitan aja mau ngerokok ya lu. Koreknya doang nih, Bang. Korek lu nyalain. Iya. Udah ntar rokoknya, yuk. Yuk, duluan lah gue. Yuk. Kayaknya jadinya. Mendingan bos Abi. Dengan Abi juga. Ya udah. Menang bos kambing doang. Bang, orangnya bentar lagi mau datang tuh bos kakaknya kemari. Bener loh. Iya, bener lagi jalan. Bagus deh. Jadi nggak bakal kemana emang. Emang ya. Bos, rumahnya bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru ngomong deh lo. Panjang umurnya. Bang. Ya bos. Mana kambingnya? Iya, bos. Iya. Kerupuk kan? Bukan kerupuk. Ini kan kambing, masa kerupuk ya bos? 3.000 bos. 3.000? Iya bos. Dua ya? Dua. Mana dua? 3.000 deh bos. Ya. Manjir nih, manjir. Yang benar berapa yang benar? 2,5, 2,5 bos. 2,5? Iya. Iya, 2,5 benar. Hah? 2,5 nih. Lanjut, Pe. Ya kayak tanduk gitu. Ya tanduk soang. Tanduk soang aja. Ya, aku pegang ya. Kambing sering begadang, sering puasa. Sering begadang. Kurus kali, bos. Nih, udah ompong, bos. Iya. Nggak kayak kita, bos. Iya, bener. 2.000 aja deh. 2,5, bos. 2,5 tuh udah murah. Lo kalau lihat duit nih, lo mati lo. Nanti lo hitung. Iya, bos. Gitu. Iya, bos. 2,5 nih. 2,5? Iya. Baru tambahin. Udah cukup, bos. Alhamdulillah. Ada aja rezekinya. Ah. Bos, bener-bener sip. Asik ya? Iya, asik. Senang gue. Oh, iya. Bawa aja deh. Iya. Alhamdulillah. Jadi, Di. Bawa deh, Di, ya. Iya. Iya, bos. Bawa deh. Bang, bawa bang ya. Iya deh, aneh ikhlas deh. Bawa deh. Ya, ini gue buru-buru nih. Iya, Bang. Juga ada yang nungguin rumah. Ya. Oke. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat ya. Amin, bos. Alhamdulillah. Supaya lo kayak air. Jadi juga kita. Aku deh. Rezeki nggak bakal kemana-mana emang. Ya Allah, sayur asem mame, ikan asin. Ya. Jangan lupa komisi. Komisi, oh iya komisi nih. Ya, komisi 2,5% nih ya. 2,5 aja ya. Iya dong. Nih, mau banyak aja lo copet kakak lo. Sesuai perjanjian. Nih, 2,5. Duit aja lo tahu, setan. Nih. Duit beneran duit palsu nih. Asli. Enak aja lo. Bercanda. Orang jadah. Bang, makasih bang ya. Iya deh, duit lo nomor 1. Ini, makasih banyak deh. Assalamualaikum, mana duitnya aja lo. Assalamualaikum. Gimana nih, bos? Ikat leher lo. Di leher. Besi lah ya Allah, Adi. Masih nanya aja lo, Di. Ya. Benar ikatnya. Nah, gitu. Ye. Deh. Gimana, bos? Ngopi juga. Astagfirullah. Iya. Ayam keriting ngopi aja lo. Nih, beli dua deh tuh. Biru ngapa yang biru? Kopi bubuk udah kayak ngomong di sana deh. Seduh jangan agak. Iya. Nah. Iya, ngapain bang? Ini manis. Manis ini. Iya, apa sih manis-manis tumben-tumbenan. Duduk sini. Iya. Nih, abang dapat rezeki nih. Ah, beneran bang? Bener. Alhamdulillah. Mana bang duitnya? Duit aja lo paling dulu manis nih di depan gue. Anak Sunda. Bukan begitu bang Otto, ya Allah. Mana bang duitnya bang? Ada nih buat beli sayur asem. Nah, nih coba. Ya. Ayo lihat dong bang. Sama ikan asin. Aduh. Loh, si abang gegertan banget deh. Nih, 2,5 nih. Dan lo. Ya, cukup nggak 2,5? Ya iya deh bang, kalau bisa 300 bang. Nak Sunda. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, iya, gitu. Alhamdulillah. Jadi juga ya bang ya. Iya. Kita makan sayur asam kuning ya bang. Seger. Rezeki nggak kemana. Iya. Lo jalan deh. Alhamdulillah. Iya bang, makasih ya bang ya. Emang laki gue yang paling. Ada aja lo. Iya bang ya. Romantis aja lo. Dapat duit banyak. Nah. Nih, ada kejutannya nih, Bang. Deh, mantap. Sukses ya. Kopi, alhamdulillah, Bang. Nih kopi, nih roti. Sep. Waduh, bukan roti nih. Biru nih mata gue nih. Iya. Apa lagi? Dosenge. Nih. Mantap. Berdua deh, berdua. Sip deh, mantap deh. Nih, Bang, makasih Bang ya. Kalau sukses. Temen sama gue rezeki lu lancar. Tahajud yang kuat. Iya, Bang. Itu Senin Kamis gue rajin. Makan ya? Ayo Bang deh. Udah, gue kopi dulu deh. Mantap. Mantap. Mantap nih, Bos. Ngomong-ngomong kopi doang nih. Ini ngapain? Kagak ada cemilan-cemilan gitu. Makan pikiran lo. Kayak ginian lo, tau gak lo? Kayak ayam. Ayam. Ntar nungguin kalau laku, kita makan sop. Oke deh. Iya, tenang aja. Bener nih ya? Siap. Aduh, emang rezeki nggak kemana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaget aja lo. Aduh. Baik lo, Ben. Baik. Iya. Gua mau ambil kambing nih. Hah? Kambing? Iya. Pan, Wan Iseng telepon tadi suruh jual. Nah, gua nggak telepon lo. Duh, gimana ceritanya sih? Nah, sekarang lo jualnya sama siapa? Bos Akai. Kalau begitu kita ke rumahnya aja deh. Ya? Aduh. Bagaimana lo gua suruh titipin lo jual? Bukan begitu, Pak, ditelepon. Gua kagak ngerti. Nah, gua nggak ada urusan dah. Ayo kita paranin aja. Ayo deh. Nih. Aduh, pusing deh gua jadinya. Aduh. Enak. Toy. Rumahnya di mana? Deket tuh. Mana nih? Tah tuh, man. Tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Masuk boleh nih? Masuk. Masuk. Wah, ini kambing gua nih. Iya. Oh iya. Ngapain? Bang, baik bang. Alhamdulillah, bang. Hei bang, gua mau ambil nih kambing gua nih yang hitam. Kambing apaan? Itu yang hitam. Apaan lo? Udah bayar lo, gila lo. Sama siapa? Aneh jelasin nih bang, aneh terus terang aja nih bang, aneh. Terusnya sebenarnya itu kambing, nih aneh diamanahin doang, aneh kena jebakan Batman sama cewek iseng, nak sundal tuh orang. Gua mau tahu, gua udah bayar tuh kambing, itu urusan lo. Pokoknya gua nggak mau tahu juga. Waduh. Yang penting kambing gua masih ada. Waduh. Bentar dulu bang. Kenapa lagi? Ada apa nih, Masya Allah, nih kedengeran nih masjid sama tetangga sama suara ente pade. Nih Bang Akai, Bang Ote ada apa nih masalahnya? Tolong jelasin deh. Nih San, ini kan kambing aneh nih. Suruh titip nih sama dia nih. Iya. Dia jual. Bukan begitu, Bang. Iya. Terus terang aja. Iya. Tadi emang jual lantaran orang iseng. Tuh dia. Kenapa lu mau aja suruh jual? Tahu ada kupon. Nah, gini aja deh kalau nggak nih hati-hati aneh udah takutan juga nih, Bang. Ya, ane pulangin aja deh, Bos. Duitnya 2 juta. Kenapa jadi 2 juta? Yang 500, yang 200 setengah, 250 dipakai sama bini aneh buat belanja rumah. Yang 2,5 lagi dibawa sama Wan Iseng. Oh, gitu permasalahannya. Bang, gimana ya Bang Kai? Tuh, duit. Aneh sih, ikhlas nggak ikhlas nih saya. Marmut juga, Pak ya. Nih, info lu dari mana sih sebenarnya? Nah itu dia, Pak. Oh, Bos. Aneh lagi jalan nyari info. Ketemu Bang Firman sama Wan Iseng. Dia ngasih kabar sama aneh. Ada kambing hitam mau dijual. Ya kebetulan kita jadi cari tuh kambing hitam. Oh, intinya nih permasalahannya si Wan Iseng sama si Firman. Oh, iya. Ya udah, kita cari deh. Wah, ayo. Ada kita cari deh, mendingan deh. Biar kelar urusannya. Ayo. Bangsat juga tuh orang. Aduh, toy ya toy. Yang penting jalannya kan udah lancar. Iya. Ini kopi lo campur apa nih? Kenapa emang, Bang? Perutku mules. Emang kopi dasar kopi kak hitam. Deh. Udah diaduk, belum diaduk. Mau kemana lagi? Air. Gua duluan deh. Baru kena kopi gitu aja. Mentang-mentang pegang duit. Ambil buat lo deh tuh. Ya. Gimana nih? Nggak apa-apa nih kopi. Wah, apa? Rombongan sakit hati tuh. Wih, sekali lagi. Belum cuman. Iya, pegangan lu. Ini pundak gue. Iya, siap. Mana tuh orang? Ya, ya gitu. Orang gila pakai celana kok. Iya, buntu mana ada kelihatan. Kentut tuh pasti. Kentut. Oke, gila.